Khutubah uroe raya Idul Adha cit jih hana treb. 15 minit keu mau'izah ka jeuet. Karena lheueh taseumayang uroe raya teuk na sie keureubeuen lom. Jadi hana payah treb-treb that. Alhamdulillah cocok lagée geupeugah lé Pak Gubernur. Ya, Pak Gubernur memang best. Best Pak Gubernur. Lom nyang teungoh duek lumpu beudukung nama si Tron tu mana kok putih lom. Ya, ban. Kau je berjabu ya. Penting beudroe. Nyang teungoh duek dum suara dukung saya di ibu yang mana? Ya, betul. Biasa pakai ya, ban ureueng Aceh asai kena umpeuen pruet. Asai ka troh pruet ka seungab. Ka seungab. Ka bereh. Yang penting na umpeuen pruet. Na soe pruet, bereh. Asai na soe pruet. Asai ka troh. Jeuet that na ganting timun. Laén Pak ni dah fikir lebih. Makanya unan. Tapi mangat teuma na? Mangat teuma na? Ki Teungku, hana meudat peugah di. Pokok sama nyan trok hari. Rezeki Teungku, memang betul. Meunyoe Teungku sip, Teungku nyan ureueng jak beuet, ureueng jak beuet ka geutanyoe rezeki lé Allah Taala kan. Ya, hana ureueng rezeki Allah, siapa ureueng jak beuet? Ya. Ureueng jak beuet nyoe ureueng takwa, ureueng takwa. Min haitsu la yahtasib. Mana peugah ureueng jak beuet deungon rezeki Allah kan? Seolah-olah ureueng jak beuet hana deungon. Laén ni. Laén perbedaan. Perbedaan geutanyoe rezeki lé Allah Taala kepada ureueng jak beuet deungon ureueng hana jak, deungon ureueng hana jak beuet. Harap beda kan? Berarti tanyoe ureueng jak beuet rezeki, geubri rezeki lé Allah Taala rot buet nyang taat, rot buet nyang takwa. Contoh. Kualiti, kualiti ureueng. Ya, lagée Teungku ngon tanyoe berarti geuseumeubeuet. Seumeubeuet nyan kan buet taat, kan buet kebaikan. Lheueh taseumeubeuet na pahala lom. Betul. Bak Allah Taala. Oleh nyan lom tabagi ileumèe keu gob na pahala lom. Ya, taseumeubeuet na pahala, taduek lam majlis na pahala. Tabi ileumèe keu gob na pahala. Hai dah keu kitab nyoe na pahala. Oleh nyan dah. Tawoe teuk urah. Tawoe teuk watèe tawoe, geubi péng lom lé ureueng, teuk di na ibi. Betul. Sama dengan rezeki bang ka kerupuk. Padum boh ka rezeki. Ya, gurèe tanyoe geuseumeubeuet online, seumeubeuet dara kan. Geubri dara barô lom. Gimana dara barô lom? Gimana rezeki? Na payah buet hek. Dara barô geubi. Alah, pahala na. Pahala na bak Allah Taala. Ya, tapi kan meunan Teungku. Jinoe kan na teungoh viral kan? Masalah khutbah uroe raya Idul Adha. Ini boleh pun tu, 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 ini. Wah, nama bu ya dulu. Keu nyan keu masalah khutbah uroe raya. Uroe raya Idul Adha nyoe, uroe raya kurban. Lé gubernur ka geupeugah berarti khutbah cuma 15 minit. Nyan kiban pendapat droeneuh Teungku? Tapi na kisah khutbah. Khutbah 15 minit. Peugah mau dah macam tu. Ya, betul. Jadi, peugah lé gubernur yue khutbah 15 minit, nyan hana nyang salah sebenarnya. Rupa jih gubernur nyan na jak beuet pih. Gubernur na jak beuet. Rot teuh tapeugah na jak beuet gubernur, hai khutbah uroe raya Idul Adha cit jih hana treb. 15 minit keu mau'izah ka jeuet. Karena lheueh taseumayang uroe raya teuk na sie keureubeuen lom. Jadi hana payah treb-treb that. Alhamdulillah cocok lagée geupeugah lé Pak Gubernur. Ya, Pak Gubernur memang best. Best Pak Gubernur. Tapi walaupun pih hana geupeugah lé Pak Gubernur, insya Allah donggu-donggu ka geudeupeue sit hana geupeutreb khutbah nyan. Asai bék hana bi khutbah mantong. Nyan nyang hana bi khutbah nyan nyang salah. Keu nyoe meunan? Keu nyoe meunan, Teungku? Betul, salah ureueng. Oleh nyan lom, bék hana jak seumayang. Ka? Nyoe dawa keudeh bak media sosial gubernur ka hana paih. Khutbah ka diatu-atu lé gubernur, dawa keunoe, dawa keudeh. Ya, apa dawa, ya? Watée seumayang uroe raya ka hana jak. Apa dawa? Apa dawa media sosial, kan? Lheueh dawa-dawa, dawa-dawa, ka kheun gubernur sigoe taho. Ka hana jak lé watée uroe raya. Halo, ya, Tuan. Ban. Bila, bila ada, Mang? Oh, boleh, Bang. Kan mudah-mudahan jaringan, lakée bak Allah sabé-sabé. Iya. Sabé-sabé dan lakée bak Allah agar Allah geupeujiôh bala mara bahaya, mara bahaya daripada geutanyoe mandum, khususnya orang Aceh, umumnya seluruh kaum muslimin di mana pun berada. Dan ureuëng-ureuëng yang ingin peuhanco Islam, talakée bak Allah Taala bahwa peuhanco ureuëng tersebut. Amin ya rabbal alamin.